Parlamentario di fraccion mep, Alvin Molina, a duna di conoce cu e pregunta central den e reunion tabata kende ta fout. Esaki tin di haber cu e tema di integridad. Segun e parlamentario, integridad ta algo hopi importante pa cualkier maneho, pero cu esaki no mester tabata ta e meta di e reunion. Tur kaminda bo por haña problema, bo por wak un issue ku un maneho, maneho aktual of un maneho di antes. Anto ki bo ta mira awor ku un sierto kaso of un par di kaso ta wòrdu huzá bou di e kapa di integridat pa eigenlijk perhudiká ful un sistema ku ta funshonando pa dékadanan largu kaba. Un sistema ku a wòrdu poní en place ku su motibunan. Por ta ta un tempo pa evaluá e motibonan, pero pa hisa benta anto kambia kos di un dia pa e otro, sin ku e stakeholdersnan ta sinti nan mes envolví, bou e kapa di integridat bo ta ripará ku esei ta trese hopi problema. Pa parlamentario Ryson Santos do Nascimento, e tema di taksista a keda politisá demasiado i ku tin hopi interesnan polítiko ta hunga rònt di e situashon aki, I esaki no tin nada di haber ku e taksistanan, pero sino ku e partidonan polítiko. Na e pais aki hopi minister den pasado a usa e artíkulo aki no pa e kasonan ku e lei ta deskribí, pero pa faboresé. Esei ta ful e problema. Esaki ta mesun problema ku bo ta wak na dip, e ta mesun problema ku bo ta wak ku e kuestion di permiso di Dimas i e ontheffing, manera den e kaso di Paul Croes, e kaso di Benny Sivin. E tipo di artíkulonan aki ta krea burakonan den lei unda ku ministernan por a hasi deshasí. Esei ta e kurason di e problema. Awor, minister bèrdat, ora ku bo ta wak e promé dos MB ku el a bin, e MB ta duna e impreshon ku den ningun kaso e lo a hasi un eksepshon, anto esei no lo ta hustu. Pa parlamentario Miguel Mansur di frakshon Akshon 21, tin solamente dos kaminda ku e problema aki lo solushoná. Ta trata aki di banda links, mep lo pone e dos MB di minister Arends abou, of banda rechts ta ku gabinete Wever-Croes ta bai kas. Segun e parlamentario, e dos puntonan aki ta mira ku lo bai sosede den e próksimo dianan. Pero na mesun momento Akshon 21 ta sostené e dos MBnan di e minister. Sinti ku tin dos kaminda ku ta bai sosodé. Of mep ta bai guli manda e dos MBnan di Minister Arends abou of Gabinete Wever-Croes dos ta bai kas. Esei ta e úniko dos kamindanan ku ami ta wak nos dilanti, dus mi ta kere e desishon lo ta den frakshon di mep of e partido mep, si nan ta guli e dos MBnan manda abou, si of no, i si e ta no mi ta kere e gabinete aktual lo yega su final. Dus esei ta e dos kamindanan ku nos tin nos dilanti awe. Obviamente e komishon ta geheim, dus mi no por trese tur kos ku ta wòrdu papiá ideanan. Sí, mi ta di akuerdo ku e MBnan. Mi ta di akuerdo ku e MBnan i den e mare minister a hasi esaki na mas trempan, pero sí, mi ta di akuerdo ku e MBnan i mi ta sostené e kambionan ku e ke trese.